วัสดีนะคะคนรู้อยู่ไม่มีคนดู แต่ก็อยากเก็บเอาไว้เป็นอนุสรณ์วันนี้เป็นวันเกิดของคุณสามีนะคะ ก็ซื้อไอ้นี่ให้แกเครื่องฉายสไลด์โปรเจคเตอร์ของอุ้ยหมาน้อยถ่ายฟิล์มสมัยแกยังเป็นหนุ่มๆก็ต้องหาซื้อมาให้ก็เดี๋ยวแกก็ถามเฮ้ยวันนี้วันอะไรถ้าบอกวันอาทิตย์ It's okay เดี๋ยววันนี้เป็นวันอาทิตย์ ทีวีเอาพุทก็วันอาทิตย์อะเห็นไม่วันอะไรก็วันอาทิตย์เนี่ยอันนี้ come here baby อันนี้ come here come มีกี่ภาษาแล้วเนี่ยโอ้ยถามแบบโง่นะแอนนี่คำเนี่ยเฮาอะไรเนี่ยคือเซฮายแล้วมาเซฮายให้เซฮายไหนเซฮายก่อนเร็วไหนเซฮายก่อนเร็วเซฮายก่อนสวัสดีทั้ง12คนนะคะไอ้หนูเซฮายก่อนหนูเซฮายก่อนเซฮายก่อนเร็วเดี๋ยวสวัสดีค่ะพี่หอยได้ของขวัญแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะเสื้อเพนสวัสดีค่ะอันนี้คือทีวีเอาท์พุตสีดำหรือสีขาวสีดำหรือสีขาวที่มันจะต้องเป็นจุกเข้าไปน่าจะเป็นสีดำอันนี้เป็นเครื่องฉายสไลด์ไม่เข้าใจว่ะอย่างนี้เหรออันนี้เป็นเครื่องฉายสไลด์ตัวนี้8 มิลลิเมตรคอยดูว่าจะทำได้ไหมของขวัญวันเกิดนางนั่นจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ทักใครก็ขอโทษด้วยนะคะมัวจะวุ่นกับนี่เก่งอยู่คนเดียวแหละในบ้านเนี่ยแล้วจะเสียบทำไมอุ้ย20 now I get your free gift cardสวัสดีนะคะโบว่าสวัสดีรสลินนะคะสวัสดียาจิตนะคะไปปลูกพี่นิดเลยเธอเป็นแสงมาต้องมาแพ็คคู่สิมาเดี่ยวๆได้ไงไม่หลับไม่นอนกันนะในพวกเราเนี่ย
insert here Leo Ho อันใหญ่ต้องอยู่นี่ป่ะ insert film here เครื่องฉายสไลด์ที่มันมีล็อกของมันอยู่นี่หว่าเธอเก่งทำบางมือมาเป็นกำลังใจนะว่าสเตลอเมริกาจะสามารถที่จะ Do I have time to eat before you get it? Huh? Do I have time to eat before Yes, you yes, yes, yes. Go ahead, yeah. Okay. Ins ก็ถูกแล้วเนี่ยสวัสดีทั้งกี่คนเนี่ย15 คนนะคะ ตามหาทั้งวันเลยวันนี้ตามหาใครเอ่ยพี่เต้ายังไม่พูดอะไรดิสไลค์เจ้ากรรม You are here love you insert hereก็ถูกแล้วเนี่ยคอยดูว่าจะทำได้ไหมนะ ถ้าทำได้นี่โคตรเก่งเลยนะเนี่ย เนี่ยกล่องแค่นี้เกือบ20,000อะไรจะเอาอะไร What you want dear I was just getting this. Yeah go get it Watching you. Yeah can you move your ass move Okay. อันนี้ทำไงต่อไปก็เสียบปลั๊กนะคะนางก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูสไลด์ร้อยปีโอ้สั้นขนาดนี้จะได้หรือเปล่า
ถ้าติดนี่โคตรเซียนเลยนะเนี่ยอุ้ยมาน้อยถ้าติดนี่ถือว่าโคตรเซียนเลยนะเนี่ยถ้ามันติดนะจะให้ดูหน้าพี่ไปก่อนเดี๋ยวความภาคภูมิใจเดี๋ยวจะให้ดูทีหลังเว้ยถ้าเห็นหัวนมก็ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะไม่ได้ใส่เสื้อในทำตัวให้ชิน สวัสดีค่ะพี่หน่อยจ๋าพี่หน่อยไม่นอนเหรอคะคนไกลบ้านมิชิแกนหิมะตกแล้วจ้าพี่แต้วอุ้ยย้ายบ้านหรือคะพี่แต้วไม่ได้ย้ายค่ะแต่ what happened เดี๋ยวกำลังวันนี้วันเกิดคุณสามีก็เลยต้องนางอยากดูรูปเก่าตอนสมัยนางเป็นสวัยรุ่นก็เลยต้องไปซื้อเครื่องฉายหนังมาให้ตอนนี้ก็กำลังที่จะถ้าซื้อว่าทำได้โคตรเก่งเลยนะเนี่ยโอ้ทูFeed forward ตัวหน้าโอ้ยเนาะภาษาอังกฤษเนาะสูเนาะ insert here คลิป insert film here เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อันนี้คือฟิล์ม8มิลลิเมตรนี่คือฟิล์ม8นี่หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยนี่สวัสดีทั้ง30 คนค่ะมาดูอะไรคะ มามาดูคนนะมาดูคนทำฟิล์มเหรอนะถ้าสมมติว่าพี่ทำได้เนี่ยพี่มีความสามารถมากเลยนะเดี๋ยวก่อนนี่หน้าตาเป็นเงี้ยหน้าตาเป็นเงี้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้พี่ทำสำเร็จก่อนเดี๋ยวพี่จะนั่นแล้วเชียวสวัสดีค่ะถือดาบสวัสดีค่ะวันนี้ผมทันไลฟ์สดเหรอinsert film here ใครทำเป็นมั่งเว้ยแล้วก็
แม่นง่ายได้เนี่ย The whole inside insert film here คุยมาหน่อยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะถ้าสมมติว่าพี่ทำได้เนี่ยพี่จะเก่งพี่ทำได้นี่พี่โคตรเก่งเลยนะเนี่ยเสร็จปั๊บเฮ้ยมันต้องอยู่ข้างนอกสิวะ2 whole inside whole inside ทำได้นี่โคตรเก่งนะเนี่ยซูเปอร์เอ็กฟิล์มอันนี้เป็นอะไรคะซูเปอร์เอ็กถ้าทำได้นะโอ้โหเก่งโคตรนี่จะเป็นอย่างนี้เคยดูนะทำไมมันหนืดวะหนืดมันควรจะหนืดไหมแก้วอเมริกาไม่ควรใช่ไหม
ไม่ดูดไม่ไป1 2ทำไมเหนืดวะนี่ก็เหนืดแปลกว่าทำไมอันนี้มันโง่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 คอยดูเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะก็ซุปเปอร์เอ็กถูกแล้วดูรูปสิว่ามันเล็กแค่ไหนเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยฉันเห็นแล้วทำไมหน้าจอมันไม่ขึ้นล่ะมันต้องชาร์จแบตเปล่าไฟมันก็ขึ้นคุณบอกฉันมาสิว่าทำไฟขึ้นทำไมไฟขึ้นเมนูไม่ขึ้นล่ะตู้คอนเนคแล้ว past review mode จะให้ออนอะไรทำไม
บอกมาสิเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะไฟเข้าไหมไฟก็เข้าแต่ทำไมมันไม่ติดล่ะมันไม่ใช่เอกมันต้องเป็นซุปเปอร์เอกฟิล์มราวนิ่งถูกแล้วไฟขึ้นคุณบอกมาสิจำได้ยังคุณบอกมาสิไฟขึ้นแต่หน้าจอไม่ขึ้น400 เหรียญนี่จะเสียเปล่าเปล่าเนี่ยบอกมาสิที่รักไฟขึ้นสไลด์ขึ้นอันนี้โอเคแล้วก็หยุดฟันมาน้อยNo TV connect device output satellite no signal comอะไรHD 2-in-1 HD อย่านะหยุดเฮ้ยหรือว่ามันต้องชาร์จแบตเตอรี่วะคุณบอกมาสิ Turn on select real stop video function setting menu save video on PC อันนี้ revertมาให้กำลังใจกันสิ
USB มีเพื่ออะไรไม่รู้ แล้วก็ทีวีเอาพุตแล้วก็สายไฟก็ถูกแล้วนี่หว่าแล้วมันจะมีอะไรไม่ถูกอีกวะเนี่ยแล้วทำไมไฟไม่เข้าบอกฉันมาเสียจะดูจอไม่ต้องหมุนอย่ามาสตาร์ททำไมในเมื่อมันไม่มีหน้าจอนิสัยNo signal ก็มีอยู่แค่นี้ ไม่เข้าใจทำไมเมนูมันไม่ขึ้นอะไรเลย เป็นกำลังใจให้เธอ Start Light Power อันนี้มันแค่ Power Onเป็นกำลังใจให้เธอ เป็นกำลังใจให้เธอ ดวงตะวันแสงคลิก to no signal connect ที่ใช้แรงศรัทธาต้องมานั่งทำอะไรอย่างนี้เหรอเจ้าเอ้ยทีนี้นะมึงเอ้ยซุปเปอร์เอ็กซ์เฟมเอาหมุนกลับมานี่ก่อนเอ้าทำไมมันเห็นวะกูละปวดหัวกับมันเหลือเกิน
ดีวะไม่ต้องมองอะไรนะคะตุ๊กตาทั้งนั้นล่ะโทรทัศน์จะได้ซื้อใหม่หรือมั้งเนี่ยยกขึ้นยกลงดวงตะวันทอเสอ้าวหลุดจนได้กูนี่ใส่ยากอยู่มันเขียวไม่ใช่ ออดิโอเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เร็ว come here เดี๋ยวthis one is for the TV projector what do you call I don't know which hole I have to put in TV out where I have to put it in which hole โอ้ยเป็นผู้ชายอะไรไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างไงฮะเกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน audio out TV out อันนี้ก็สั้นๆแต่ว่าไม่น่าเบื่อจริงเลยเป็นผู้ชายอะไรเนี่ยSatellite TV output bot input the button select input the sound dialog จะเก่งก็คราวนี้เลยเนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ให้เลือกจะเลือกอะไรจ้า HDทำไมต้องมาอยากดูตอนนี้วะ Audio out ATD TV out มีทุกอันแหละเดี๋ยวมันก็ถูกสักอันแหละ
ใช่ไหมมันไม่ถูกมันรู้ไปสิใครรู้มั่งเนี่ยว่าตรงไหนเนี่ยอ่ะno signal เซตลิสไม่น่าจะใช่เกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทนไม่ได้ฉลาดทุกอย่างนะเว้ยทีวีเอามาอยู่ตรงไหนอะใครรู้มั่งเกียงศักดิ์รู้ป่ะทีวีเคเบิลจะแปลมาทำไมหลายภาษาทัดโอ้ยเหงื่อแตกแล้วทีนี้ถามอาจารย์กูก็ได้เราจะแสดงความยินดีไปด้วยกันนะไม่โมเวมาร์เกอร์โปPROดูสิ It's like 1/3 of the way across. The frame will be right in the middle of that tray. There's a little gear mechanism over here, and that's actually what advances. So let's go ahead and mount this onto the unit. And there we go. And then we should just be able to pull this leader across. If you push this to the left, it will open the film tray. You can just kind of let it go right through there for now. And then thread it just like that. And then into the take-up reel. Now you do have to pay attention to the notch on the take-up reel. So then the next step, once you have your film threaded, is to actually just turn the device on. The device will come on, and it's going to advance the film just a little bit. That happens each time you turn it on. It will happen if you remove the SD card and the device reboots. มันไม่ติด Manually advance the film until we get to our first frame. Okay, so there's these little clips in here, right here and right here, that the film has to be under. จอมันไม่ติดว่ะ And just pull the film up to that first frame. Basically, it's like 1/3 of the way across. The frame will be right in the middle of that tray. There's a little gear mechanism over here, and that's actually what advances the frame by frame. And so that'll take care of itself. It is important that you have this in the right selection. So I'm using 8mm film. Of course, if this was Super 8, we would slide this over to Super 8. If you make the mistake of selecting the wrong one, your film will not advance. So if you run into that, you probably have selected the wrong one. It's pretty easy to make the mistake. Basically, the Super
8 has a smaller sprocket than the 8mm. That's the main way that you can tell them apart. So once you have this lined up correctly, you just close your film tray. It should go pretty easy. Really, the only thing next to do is hit your start-stop button. Do you want to go over some of the settings that I have determined to be the best? So if you hit menu, you can go through your settings. There's the playback setting. This will play it back. However, it plays back from the SD ทำไม card เม and นู faster ไม่ than ขึ้นเหรอ normal rate. Fast forward is actually how you rewind at the end, and I will be showing you that. EV is your exposure. So I'm going to say okay to that. I have found that exposing at -0.5 works the best for me. I have some film that was shot in some really bright light, and basically what happens with that film is it ends up looking yellow. I would suggest you underexpose by -0.5. You can play around with these. I tend to do the entire reel with same exposure. If I want to re-expose, I'll just go back and ปัญหาอยู่ที่ว่าไฟไม่ขึ้นและแสดงว่ามอนิเตอร์เสียอุ้ยหมาน้อย But that's outside the scope of this video. Frame adjust is for getting your centering. I leave that at the default. For sharpness, I went from the default, which is ใครต้องการ medium, connect down to fit low. I found that gave me a better result. It helped the film grain a little bit. So, and then of course there's language. So we're gonna go back to the main screen. You can see here, and all you really have to do once ทำไม you've ล่ะ dialed in your settings is say start stop. At this point, it's going to ask you what size reel you have. And since this is a larger reel, it's a 5-inch reel, we're going to select the 5-inch reel setting. Really, all this does หรือว่าหน้าจอ is มีปัญหาวะ determines a countdown. มันคุ้มไหมเนี่ย Generally, my reels were like overloaded, so generally this hits 0 before, but it's okay. The keep on going. It has a way to detect that it's at the end, and if you forget about it, it will shut itself down on its own. But anyways, without first button and get this thing เชื่อไหม started. ถ้าฉันไม่ชนะมันนะ ฉันไม่ยอมนะเนี่ย So right here, you can see that we're in frame. This is the snowstorm I was talking about. ดี It's ดแม่ง interesting เล to ย actually watch this. I have watched entire films. However, it is only doing this at 2 frames per second. So you're going to be here for quite some time. Okay, so the scanner has finished digitizing the คุณบอก entire สิ film, and I've imported it into my computer. And remember how I was telling you about the frame rates? So at this point, Pro comparing the film digitized. So right here, you can see that we're in frame. This is the snowstorm I was talking about. It's interesting to actually watch this. I have watched entire films. However, it is only doing this at 2 frames per second. So you're going to be here for quite some time. Also, I find that this tends to have more of blue hue to it than your final end result. Don't worry about that. Just wait and look at your footage at the end. Okay, so the scanner has finished digitizing the entire reel, and I imported it into my computer. And remember how I was telling you about the frame rates? So at this point, we need to change the frame rate. Now, I use Adobe Premiere. The way I do this is I right-click the file, I มัน go ไม่ to เขียว Modify, Interpret Footage, and you can see right here that this is 30 frames per second. I now select Assume this frame rate, and I'll type in 16 frames per second. And select OK. If this had been Super 8, I would select 18 frames per second. And if your software doesn't support this, just slow the footage down to 60% for Super 8 or 53.3% for 8mm. It's time to check out this footage and see how this film scanner performed. Okay, so this is that snowstorm I was talking to you about. And you can see this film's pretty dirty. But overall, I think this doesn't look too bad. You will notice, I'm going to pause this here. Over here in this area, ใครดู towards ซิ the top of the screen, that you do kind of notice a little bit of grain. Now, of course, 8mm film does have grain in it. But I'm going to keep playing it. Just
I'll let you decide for yourself what you think of the footage. Let me know in the comments down below what you think of this quality. Is this truly 1080p? โอ้ย เหงื่อแตกเลย Yeah, this footage is ส it's เตเล from ต the late มันก็ต้องเป็นตัว 50s, 2 สิวะ a big snowstorm. You can see Netflix ไม่อยากได้เว้ย these guys are checking it out. Here in a minute, they're gonna have a snowball fight. 3 ก็ไม่ได้ There we go. So, the difficulty I'm having here is how do I really compare this with what it should actually look like? My dad happened to pick this up at a yard sale. This is what is called the complete video transfer system. I actually Those 8mm and Super 8 films are lurking in your closet. You haven't seen them in years. But now with the Reel-to-Digital Yeah, Movie today. Maker Pro, your films can be digitized to live and zoom in and out. After these adjustments, get a great result. Close the flap door to secure the film in place. Slide the switch below to select either 8mm or Super 8 film. Use the menu buttons to adjust exposure, sharpness, frame center, X and Y alignment, and zoom in and out. After these adjustments, navigate to Record and press Enter. The Movie Maker Pro will start recording after 2 seconds, which is confirmed by the red dot in the display. The resultant video file can be played from the unit to your TV through a port บอ and กมาซิ cable ทำไมไม่ติด supplied with the unit. All menus appear on the พี่ TV ทำอะไรพลาด as เหรอ well as your playback. The file also can be uploaded to another computer through USB. ไม่ต้องเลยไม่ต้องหมุน Save those 8mm and วาง Super 8 films to digital files. Share them on social media or store them UPS forever. ก็ไม่เกี่ยว This is the Real 2 Digital Movie Maker Pro by Wolverine Data. เอาพุททีวีก็ไม่เกี่ยวเราจะพังมันคราวนี้เลยเฮ้ยหลายตังค์อยู่เด้อ Video Shopping Network, an Amazon affiliate. To see this product on Amazon, click the link in the video description below. You'll be able to see current pricing, product reviews, and any special deals. มันสิเป็นไปไม่ได้ มันจะมีอะไรไหม Mobile users will need to click the little down arrow below the video first. มันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องให้กดอีกนี่แล้วทำไมมันงี่เง่าอย่างนี้ อย่างนี้มันควรจะโดนไหม I have some old family films that I want to convert to digital. เป็นกำลังใจให้ทำไมชนะนะวุฒิ What's ข่า everything เล that should ย come at the end of here? You may have old family films or You got- things on different types of Oi. film. หล่นลงมาทำไม This is Super 8. This is Auto 8 movie cassette. เสียชื่อเจ้าอเมริกาหมด These things might look familiar to you. They're kind of pre my time, but I'll be honest. I remember watching science videos in grade school where they were reel to reel. Now, if you want to make those memories digital so that you can archive them, share them, all that kind of stuff, just see what's on those things. Honestly, มันสไล I'm just ด์ kinda ได้ curious อะ what's on them. And I'll probably save them for posterity. But มันจะมีอะไร you can digitize them at home. ที่แปลกกว่านี้ไหม It's by Wolverine. Film to digital movie maker, and you can see here it's got reels to run things through. So I want to quick unbox this because everything that you need to do that conversion, I think, is right here. At the top of the box, we have a reel. This right here. So we've got one reel. Then I've got, it's like some cables for outputting. Ooh, we also get a duster. I remember these, and I didn't know what they were for, but they're for dusting off stuff when you have actual physical film. Looks like we have หรือว่ามันต้องชาร์จแบตก่อนมันไม่น่าจะชาร์จนะ cord right there. We also เพราะว่า have ตอน a power cable right here. ตอนกด Like it is just a single prong. And then ตอนกด we have นะ mini มันขึ้น cable. I think this type of thing was built years ago, and they probably don't get as much. แล้วมันก็หายไปเลย not as much demand
as they did when people were originally converting their stuff. And I know there's a lot of services online where you can send in your stuff and they'll convert it for you. And that can actually be a really good way of doing it so that you don't have to buy the equipment. But if you have a lot of stuff, แค่นี้ก่อนนะคะกำลังปั้มกับมัน